سلام. في la vidéo تاع اليوم راح نتعلموا les couleurs، الالوان. مرحبا بكم كامل، تبعوا معايا. سنة تالتة، روحوا الكتاب تاعكم la page 20، صفحة 20، و les autres تبعوا معايا في la vidéo، d'accord؟ يلا نبداو، بسم الله. هادي اخضر vert، برتقالي orange، ازرق bleu، ابيض blanc، احمر روج، رمادي gris، بنفسجي violet، بني marron، اسود noir، rose وردي، اصفر jaune. نعاودوهم ensemble: vert، orange، bleu، blanc، rouge، gris، violet، marron، noir، rose et jaune. نعاودوهم خطرة أخرى: vert، orange، bleu، blanc، rouge، gris، violet، marron، noir، rose et jaune. Jaune. هيا دوكا نجوزو لهذا التمرين. قال لي ton camarade montre l'image، tu dis la couleur. Donc هنايا حنوريكم les images، هنا زميلك اللي يوريلك، mais انا حنوريلكم les images هادوما وانتم حتمدوا لي la couleur ديالها، d'accord؟ هيا نبداو، بسم الله. Alors la voiture، quelle est sa couleur؟ Bleu. Très bien. هذا اسود، ال cartable، c'est noir. هذه شلاضة، la laitue، الخس، vert. C'est un cœur، قلب، rouge، أحمر. La banane، أصفر، jaune. La voiture، وردية راهي la voiture، donc rose. Un autre cartable، un sac à dos، واش فيه؟ Quelle couleur؟ رمادي، gris. Très bien. يلا نكملو، لازم نحفظوهم ensemble. Donc نبداو بهذا، شنو؟ Vert. شنو هذا؟ Rouge. شنو هذا؟ Blanc، bleu، noir، noir، orange برتقالي، rose وردي، marron بني، jaune أصفر، gris رمادي، violet بنفسجي، beige، d'accord؟ Et voilà، هام ليك les couleurs تاوعنا. نتوما عاودوا عاودوا حتى تحفظوهم. Allez، ما تنساوش تبارطاجيو la vidéo وتخلوا لي les commentaires وديروا اشتراك في القناه، وسلام.